Ыттисенчен уйрӑлса тӑракан шӑпӑрлансене аталанма кунта ятарлӑ хатӗрсем те, специалистсем те пур. Сӑмах Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святуйсен ячӗпе Шупашкарта лартнӑ чиркӳ ҫумӗнчи лекотека пирки. Ӗненӳ карапӗ инклюзивлӑ центрта сывлӑхран хавшакрах пирки ача садне ҫӳрейменнисене пулӑшаҫҫӗ. Алькешре пурӑнакан Татьяна Павлова лекотека пирки юлташ хӗрӗнчен пӗлтӗм тет. Пурте йӗркеллӗ, анчах пӗчӗк Ксения темшӗн калаҫма васкамасть. Садике кайма черет ҫитеймен-ха вӗсен. Кунта вара хутсем пуҫтармасӑрах кирлӗ специалистсем патне лекме май пур. Наталья Синицына логопед Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗрентет. Ҫав вӑхӑтрах чиркӳ ҫумӗнчи лекотекӑна килсе хӑйне евӗрлӗ ачасемпе ӗҫлет. Хальлӗхе вӗсем юсав ӗҫӗсем пынӑ май килекенсене чиркӳри музей ҫумӗнчи пысӑках мар пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Музей ертӳҫи Валентина Шибаева мӗн пуррине кӑтартса ҫавӑрнӑ май лекотекӑна уҫма Раҫҫей Федерацийӗн Президент гранчӗ пулӑшрӗ тет. В храме при музее очень большая группа добровольцев, которые... Ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансемпе эпир музей тата чиркӳре тӑрӑшакансем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ҫапла вӗсем тата ачасен ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе президент грантне хутшӑнас терӗмӗр. Малтанах проект ҫыртӑмӑр, ҫапла ӑна выляса илме пултартӑмӑр. Ҫапла лекотека уҫма трактор тӑвакансен урамӗнче вырнаҫнӑ чиркӳре пӳлӗмӗ те тупӑннӑ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ ушкӑна ҫулталӑкран пуҫласа 4 ҫулчченхи 30 ача кӗрет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫеҫ мар, пӗтӗм республикипех йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫлетӗп, студентсене вӗрентетӗп. Вӗсем ыр кӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен опытне пуянлатаҫҫӗ. Кирлӗ хатӗрсен пысӑк пайне туяннӑ, вырнаҫтарнӑ. Лекотека сӑваплӑ вырӑнта пулни те пӗчӗккисене сывалма пулӑшӗ. Вӑйӑ пӳлӗмӗ вара кашни ача валлиех уҫӑ пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл туллин ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.